Se pitää jo ei ole kurppu se suhteessa apaa. Mulla on prääko. Mulla on nets. Mistä on hormonit? Mulla on hormonit. Ciao suurat! Tere tulemassa takaisin minun kanalille. Minun nimi on Maria ja kun sä olet sinun uusi, siis tere tulemassa. Mulla on siia kanalille tullut väga paljon uusi. Mulla on nii hea meel! Mulla on nii hea meel! Ja üldse ma tahtsin kõigepealt üldse alustada sellega, et suur aitäh teile kõigile. See on nagu... See tähendab mulle lihtsalt nii palju. Ja see üldse see kanal siin minu jaoks on nagu nii tähtis. Ja see on nagu... Kui keegi teist mulle kirjutab üldse kas või räägib lihtsalt kaasa mingi videoga või annab mulle positiivselt tagasisidet, et hea video või noh, mida iganes, siis see tähendab mulle nii palju ja ma lihtsalt tõesti, ma ei tea, ma tahaks lihtsalt kallistada teid kõiki lihtsalt nagu kõvasti, et mul on lihtsalt aitäh, lihtsalt suur aitäh. Ühesõnaga, tänane video on minu jaoks ka selline hell teema, mida ma tegelikult pikalt mõtlesin, et kas ma üldse hakkan tegema sellised videosi ja kuna mulle väga palju kirjutati, et jaa tee, et teistel on seda põnev lugeda ja ma tean, et mul on endal, mis lugeda, vaadata ja mul on endal on hakkanud ka hästi meeldima sellised videod, et rasedusega seoses ja nii ja üks minu lemmikuid hetkel ongi olnud Sofia meed, issan, et mul on pillik, mul ei tule perioodi nimi, ühesõnaga, ma olen ta siia kuhugi, et minu mõelest tema videod on nagu nii armsad, et ma saan aru inimestest, kes ütlevad, et jah, et täiega huvit tuleks vaadata, mul on endal ka huvitav vaadata. Tänane video on siis esimese trimestri video, kuidas ma läks, mis mul oli, ma toon oma arvuti, mul on arvutis kirjas need notesid, oot üks. Nii, ja siis ma väsin küsida inimestelt Instagramis igasugused erinevad küsimusi, et mis neid huvitaks mul käest küsida ja siis ma nüüd nende siin vastan. Nii, aga hakkame siis pihta. Ühesõnaga ma natukene üleüldiselt räägiks sellest teemast, et kogu see raseduse teema ja kõik see on mulle... Selle on siis väga uus ja väga nagu, noh, ütleme niimoodi, et aasta aega tagasi ma veel ütlesin, et ma ei taha üldse lapsi saada. Et ma ei ole olnud ise üldse laste inimene, mitte kunagi. Ja mul ei ole kunagi olnud õdest vendi, mul nagu, noh, vaata, minu mõelest on täpselt need inimesed, kes on hästi laste inimesed, kes on kohe, kui nad lapsi näevad, siis nad lähevad kohe tegelevad ja jutustavad ja tead, noh, teate küll vaata. Ma ei ole üldse see inimene. Ma lihtsalt, ma pigem ütlen tere ja noh, siis ma vaatan, et kuidas ise nagu see hakkama saab. Ja ma nagu, noh, mind kuidagi ei ole nagu üldse huvitanud see teema. Ja eriti veel, kuna kui ma töötsin mänguasja poes, siis ma nägin iga päev neid lapsi, kes viskasid ennast põrandale pikali ja karjusid ja nad ei läinki ja neid ei saanud kenemiselt ära, kui et umbes mina pean saama midagi, ma ei tule muidu ennem ära, ma muidu rõiningi sul mingi 18 aastat järjest, kui ma seda autot ei saan. Siis ma vaatsin neid lapsi seal ja mõtlesin, et mina ei taha mitte kunagi olla sellises situatsioonis, nagu see mees seal praegu oma pojaga. Ja siis ma olin nagu hästi kindel, et ei, ma ei soovi. Aga kuidagi nagu need mõtted läksid ümber ja ma ühel hetkel sain aru, et tegelikult ma ikkagi tahaks vist võibolla, aga kunagi tulevikus siis, kui mul on endaga asjad korras, kui mul on üldse elu on korras, kui ma olen endaga täpselt seal, kus ma olema pean on ju. Ma ise võin mõelda ju nii, et ma tahan siis lapsi saada, aga noh, elul on teised plaanid, ma ütlen teile, sõbrad. Et siin oligi vist üks küsimus oli, et kas laps oli planeeritud. Siis ma ei oska täpselt sellele küsimusele vastata, sest tegelikult ega nagu mingit otsest nagu plaani
et mu plaanis on nagu, et saaks praegu lapse, et seda nagu, seda ei olnud, aga nagu, jah, et selles mõttes ma võin ütelda, et ma olin omal punktis ise endaga, kus ma nagu mõtlesin, et ma tahan lapsi saada, aga kunagi tulevikus, kauges tulevikus. Aga siis ta tuli nagu kohe põhimõtteliselt, milleks ma nagu ei olnud nagu üldse valmis. Ja siis oligi, siis keegi veel küsis ka siin, et sa oled lapse saamiseks valmis. Ei, üldse mitte, kindlasti mitte. Ja kas mul on kohale jõudnud see? Ei, ei ole. Ja ma arvan, et mulle jõuab see ka kohale siis alles, kui mulle siia pannakse, et ma arvan, et keegi ütles kunagi mulle hea lause, et ma ei tea, kas üldse lapse saamiseks on kunagi keegi saab nagu valmis olla, et ma nagu täiega arvan ka seda, et kindlasti on inimesi, kes ongi nagu valmis ja nad teavad juba väiksest saadik, et jah, et minust saab kemme ja noh, ongi sellised inimesed, eks ole. Aga ei, ma ei ole üldse valmis, et ma nagu no ühesõnaga. Siis järgmine küsimus on siin, et kuidas sa teada said rasedusest? Siis see on selline huvitav lugu, et tegelikult see on väga huvitav, ma arvan, et väga paljudel inimestel on nii olnud. Aga üks hommik, mina siis ärkasin selle peale üles, et ma lihtsalt, ma ärkasin selle peale üles, et ma tahan oksendada lihtsalt. Ja ma jooksin vetsu, ma tundsin, et mul on lihtsalt süda nii paha, et ma tahan oksendada. Ja kohe kui ma vetsu jõudsin, siis sealt see ka tuli. Ja ma olen tavast see inimene, kes nagu üldse ei oksenda, nagu üldse. Ma vihkan seda asja ja mul võib olla tuumavohmel, mul võib olla süda nii paha ja ma lihtsalt ma ei oksenda. Ja ma tean, mõned inimesed panad enda näpud kurku, et oleks parem. Ei, mina ei ole see inimene, ma ei tee seda. Ja siis ma oksendasin ära ja ma ütlesin kohe Kasperile, et nüüd on see hetk, kus lähed tood rasedustestid siis. Ja siis tegin ära ja oligi kaks triipu. Ja ma tegin niimoodi, et ma veel tegin igaks üks viis päeva järjest, sest ma just kunduma silmi ja siis ma lihtsalt vaatsin iga hommik tegin neid teste ja jälle oli kaks triipu. Siis ma mõtlesin, et okei, et ma vist ikkagist pean arsti juurde aja panema kinni, et siin ikkagist on need kaks triipu. Ma saatsin veel sõbrannadele kahele saatsin ka, et kuule, et kas sa näed ka seda sama, mis mina? Et nagu, et kas või et on see nagu, et kas sa näed ka seda? Et jah, niimoodi oli. Siis on siin veel üks küsimus siis, et mis on olnud sinul need sümptomid siis esimesel trimestril. Ja ütleme niimoodi, et noh, mina olin kahjuks see rase, ma nii lootsin, et ma ei ole see rase, aga ma olin. Et mul oligi põhimõtteliselt 24-7 oli väga paha olla. Ma enamus ajast tudjusin ja olingi rahulikult ja see, et mul oli kogu aeg pissi ära, nagu noh, ma käisin kogu aeg pissil enam, ma kusjuures nii palju ei käi, mis on nagu imelik tegelikult, aga enne ma jah käisin nagu öösiti, just see öösiti pissil käimine oli minule jaoks nagu väga nagu imelik, sellepärast ma olen tavaliselt see inimene, kes magab kogu öö, ma mitte kunagi ei ärka üles, ma nagu, sa võid mul kõrval muru ka niita, mina magan vaata, aga siis ma nagu ärkasin selle peale üles, et ma olin nii kõva pissi ära ja mitu korda järjest, et see oli minu jaoks nagu teissugune ja siis mul veel kirjasin, et hommikuti oli söögi isu, mis oli ka, ma olen tavaliselt see inimene, kes ma ei ole mitu kunagi hommikuti söön, mul pigem läheb nagu süda pahaks, kui ma hommikuti söön, mulle jah kuidagi ei mõju see või nagu mulle ei meeldi ja siis nüüd mul oli esimese asja hommikuti, ma tahtsin süüa, ma pidin sööma midagi, siis muidu mul hakkas nii paha, et oligi, et aluses ma pidin kohe, ma mäletan, ma ossin neid pelviitaküpsiseid endale, siis hommikul esimese asjana ma tõsin püsti, ma läksin kööki, ma sõin pelviitaküpsiseid, sest need tegid nagu väga-väga heaks mulemise, mulle väga maitsed pelviitaküpsised, mul oli alati, kui ma kuhugi läksin, siis mul oli ka need kotikesed olid kaasas, ma oma küpsistega vaata. Ja siis, mis mul siin on kirjas on, et ma olin tujukas, tissid valusad ja ma läksin kiiresti närvi. Ja need tissid valused, noh, see on nagu naistel minu meelest nagu vahest päevadega on ka tissid valused või noh, see on nagu, see ei ole nagu midagi erilist, ma ütleks, nagu. Aga tujukas ja kiiresti närvi ja, et
mingid täiesti mõtetud väiksed asjad ajasid mind nii närvi ja üks hommik ma hakkasingi nutma täiesti sellepärast, et ma ei leidnud oma sokke üles ja see oli nagu minu ajaks, ma lihtsalt lahinal nutsingi, siis ma nutsin ära, see hoog läks üle ja siis ma sain aru, et nagu mille pärast ma nutsin praegu, ma tuli nagu, mis see oli nagu praegu, siis üks hommik ma nutsin sellepärast, et ma lihtsalt ma lihtsalt väga-väga tahtsin rumkoolat juua. Ma lihtsalt kujutsin ette seda maitset oma suus. Seda nagu, et ma joon seda rumkoolat. Siis ma sain aru, et ma ei saa seda teha praegu. Ja väga kaua veel, eriti kui ma saan. Ma loodan, et ma saan, aga et kui ma saan imetada või imetan, siis ka nagu eks see ikka mingit pidi saab, aga noh. Siin on nüüd läheb veel aega, kui ma seda rumkoolat saan juua ja siis mulle läks väga hinge. Kui ma praegu seda räägin, siis see tundub mulle nii loll, aga ma ei saa midagi. Ma ei saa sinna midagi teha, kui sa oled ikkagi nagu harjunud jooma. See kõlab ka nii halvasti lihtsalt. Issand jumal. Ei no, kui sa oled nagu harjunud, et sa saad seda ükskõik, mis kell, see kõlab ka nii halvasti, aga no, te saata, mis ma mõtlen. Et sul on olnud kogu aeg see vabadus, et sa lihtsalt lähed ja teed nende asju ja nüüd sa lihtsalt ei saa. See lihtsalt ei saa, on ju. Et see on nagu... Sellega vajab harjumist ikka veel. Siis jah, esimene trimester oli selles mõttes minu jaoks nagu väga raske, sest et ma põhimõtteliselt kohe ei saanud käia tööl. Ma olingi põhimõtteliselt, ma sain teada, kui mul oli 8 nädalat, ehk siis selline, ma ei tea, ma arvan, et see on normaalne, millel saadakse teada. Ja... See oli siis niimoodi, et mul oli kogu aeg paha olla ja ma võtsin enda haiguslehe, sest ma lihtsalt, ma ei saanud tööl käia, sest see oli okseralli reaalselt. Ja põhimõtteliselt sellest ajast saadik ma ei olegi saanud tööl käia, mis on eraldi minu jaoks väga-väga raske, sest et ma ei ole olnud, oligi eelmine aasta suvi, kui ma olin pikalt haige. Siis ma olin pikalt kodus ja see oli ka, ma nagu taastusin sellest nagu päris pikalt. Ja nüüd ma olen samamoodi, ma olen nüüd 6 kuud või? Ei, nii pikalt ei ole. Sorry, oota. Juunist. Praegu on august. No ühesõnaga. Juunist. Juunist mulle reaalselt tundub nagu see oleks juba aasta aega, aga juunist alates ma ei ole siis tööl enam käinud. Ja see on olnud väga raske minu jaoks ja seal olid siis erinevad põhjused, et algus oli lihtsalt see, et mul oli hästi paha olla ja siis oli see, et mul leiti verevalu ja siis see nagu pani sellele põntsu, et öeldi, et et ma pean olema nagu ettevaatlik asjadega. Ja siis vahepeal mulle pandigi täielik selline lavamisriim peale, seal oli veel asju, kes nagu teab nendest asjadest. Mul ikka sõbrad ja tuttavad teavad, siis need teavad, et ma siin niimoodi, ma ei hakka rääkima pikemalt, et mis seal nagu täpsemalt veel oli, sest et see on nagu, mul mingid asjad, mis mul on, et mis ma nagu, täpselt päris niimoodi ei jaga, aga ma arvan, et see on täiesti okei ja kui ma selleks ühel päeval ka valmis olen, siis ma ka jagan, et praegu see on nagu ikkagi selline suhtuus teema minu jaoks ja ma arvan, et see on okei, kui ma seda praegu niimoodi nagu täitsa nagu lahti ei võtta, aga jah, see... Mulle pandigi siis põhimõtteliselt üteldi mulle, et tööl sa käia ei tohi, pikki jalutuskäike sa võtta ei tohi, päikes sa võtta ei tohi, umbes hoia ennast, ära tee seda, ära tee teist, ära tee kolmandat, aga ära ülega mõtle. Ja siis ma olingi nagu, et mis mõttes nagu, et nagu, et sa ei tohi seda, aga ära ülega mõtle, et lama, aga ära muretse nagu üldse, siis ma olingi nagu, et mis ma siis nagu tegema pean, et nagu kuidas ma ei saa muretseda, kui ma olen kodus oma 4 seina vahel ja ma ei tohi mitte midagi teha, ma olen hullult ennast toidma millegi pärast, aga muretseda ka ei tohi, on ju.
et ma olen nii üle mõtleja ja siis ma niimoodi siin mõtlesin siin kodus siis. Et aga õnneks jumal tänatud selles mõttes hetkel on kõik hästi. See verevalu läks siis ära, aga lihtsalt noh, ma saan aru, et need arstid siis peavad ikkagist nagu rääkima kõikidest nendest riskidest, mis võivad olla, on ju, et mis kõik võib juhtuda ja mis kõik nagu on. Et sellest ma saan nagu, ma saan aru, aga lihtsalt ma vahetasin tegelikult arsti, ma olin algus ühes teises kohas ja nüüd ma olen fertiilitases. Et mulle nagu ei istunud väga see, kuidas mulle nagu öeldi neid asju, et mulle alguses oli ka arstiga, oli hästi selline nagu kuna ma olen esma rase on ja siis mul on kõik info nii oluline. Ma ei tea, mul on kõik lihtsalt, ma tahan kõike teada, mis ma täpselt teha võin. Ma saan aru, et rasedus on nagu selline asi, et iga inimene on erinev, iga rasedus on erinev, on ju. Aga mingid kindlad punktid, mis on, ma tahaks nagu teada ja kindlalt. Aga mulle kahjuks anti sellist infot, et ma ei tea ja võib olla ja eks sa ise vaata ja noh, ma ei tea, et nagu, et see mulle nagu kuidagi istunud, et ma tahan, et kui midagi on, siis ütlen, öelda mulle konkreetselt, et seda võid teha, seda ei või teha ja nii on lihtsalt. Või noh, ma ei tea, võibolla ma olen ise imelik ja noh, aga jah, ma ei tea, mulle ei ole see istunud, aga ma arvan, et see on okei. Okay. Ma arvan, et see on okei. Okay. Ühesõnaga, siin on veel küsimus, et sellest teemast ka, et keha ja kõik see muutumine siis, et kuidas oled harjunud oma keha muutumisega? Noh, ütleme niimoodi, et esimesel trimestril väga palju ei olnud seda keha muutumist. Et mul muidugi pisikene punju tuli, aga ei midagi erilist. Mu keha esimesel trimestril ma ütleks, et muutus. Kuigi ma ise arvasin hullult, et mul on hull punju ees, mul on kohe kõik savad, aru kui näevad. Aga kui ma nüüd pilte tagasi vaatan, siis ma saan aru, et Maarja, et rahu, et sul ei olnud mingi, see ei olnud kellegi punju nagu. Aga kui nagu üldiselt rääkida ja kui ma praegu räägin sellest, siis see on ka nagu eelteema mu jaoks. Et selle kehaga kõik see, mis nagu muutub ja sellega on ka nagu päris raske harjuda. Aga ma tõesti väga sisendan endale, et see on kõik normaalne. Kõik inimesed või noh, kõik nagu naised, kes saavad lapsi, ma arvan, et no ongi sellega nagu tegelevad ja võibolla mõne läheb kergemalt, mõne läheb raskemalt. Et see on kõik, tegelikult on kõik fine. Aha. Mis sina ise arvad, kes teil tuleb? Noh, mina millegi pärast ise arvan, et tuleb poiss. Vähemalt siia maani, mul on, algul mul ei olnud üldse mingit tunnet ja mul selles mõttes mul ei ole nagu ka üldse mingit vahet, kes see tuleb peas, et tuleb nagu terve ja tubli laps on. Et aga, et mul on, ma ütlekski, et esimese trimestri lõpus võibolla tuli selline tunne või kuidagi millegi pärast ma hakkasin tundma, et vist on poiss, ma ei tea miks, aga Kaspar arvab siis jällegist, et on tüdruk. Nii et, eks siis ole näha, mis nagu, mis või kes või mis, varsti saame teada, aga eks sellest kuulete ka kõik omal ajal. Siis on siin küsimus, et kas vanematel olete rääkinud ja kuidas nemad reageerisid. See on nii armas küsimus tegelikult, sellepärast, et see on nagu, see oli kõik, no mina olen selline inimene, et ma nagu, noh, enda asjadega, teiste asjadega ma ei ole selline, aga kui mul on endal mingi uudis, mingi suur uudis, siis ma ei ole see, et oh my god, ma hoian seda nii kaua kuni ja ma ei tea, ma olen kohe see, et oh my god, nii on vaata, sest ma olen ise nii excited ja ma tahan, et noh, kuidagi ma tahan seda üle nagu anda või nagu noh, võisnagu ma põhimõtteliselt ütlesin kõigile kohe nagu esimesel nädalal, kui ma teada sain ise, sest ma lihtsalt, kuidas, mis moodi ma vaatan oma emale otsa teadmisega, et minu sees kasvab teine elu, nagu oligi, minu emaga, ta vaatab mul otsa ja ta saab aru, et midagi on ja nii oli ka niimoodi, et me läksime neile külla, me käime neile väga tihti külas ja läksime sinna, istusime maha ja siis mu ema vaatas mulle niimoodi otsa, et ta küsis, et mis on
Ja ma ei olnud isegi jõudnud rääkida talle mitte midagi. Me ei olnud nagu põhimõtteliselt ühtegi lauset ütlenud veel, et oli mingi, et sa tahad mulle rääkida midagi. Ma olin mingi, kuidas sa tead, et on mingi, ma ei tea. Ja siis noh, see on nagu, ma ei tea, tal on mingi võime näha must nagu täiesti nagu läbi nagu kuskilt. Ja siis ma oligi, siis ma võtsin selle ühe rasedustesti, panin ümbriku sisse. Ja siis ütlesin, et jah, et noh, et tegelikult meil on jutt. Ja siis ta ütles, et ma juba tean. Ja noh, ühesõnaga ta sai kohe aru. Et see ei olnud isegi talle mingi üllatus. Noh, sellest see oli üllatus, aga samas ta juba teadis. Ma ei tea, kuidas. Ja ühesõnaga jah. Ja siis ja Kasperi vanematele ja ütlesime ka põhimõtteliselt, jah, kohe. Nagu, noh. Ei, nendele me ütlesime hiljem ikkagist natukene. Jah, neile natukene me ootasime ja siis ütlesime. Aga ikkagist väga-väga alguses. Ja ma oma, noh, mu kaks parimad sõbrannat said põhimõtteliselt esimesel päeval teada, kui ma testi tegin. Ja teistele ma rääkisin siis oma sünnipäeval. Ja see oli ka nagu hästi, minu jaoks hästi-hästi eriline, sellepärast, et ma sain seda näost näkku öelda esiteks Katile, kes täpselt aasta tagasi minu sünnipäeval ütles mulle, et tema ootab last. Ja nüüd aasta aega hiljem siis mina tegin talle seda, et by the way. et see oli minu mõist nii lahe ja Anelle oli Eestis, kellele ma sain nagu näost näkku seda rääkida nagu jah, et ühesõnaga ma oma sünnipäeval ütlesin oma parim, noh, nagu sellisele sõprade seltskonnale siis, kes on mulle nagu sellised väga tähtsad, et selline lugu on siis. Siis järgmine küsimus on siin, et kas olete beebile ostnud ka juba midagi? Ja vastuseks on ei, mitte midagi. Et tegelikult varsti tuleb see aeg, kus me peaks vaikselt hakkama vaatama neid asju, sellepärast tegelikult on nagu väga palju asju vaja. Aga me ei ole ise ostnud mitte ühtegi asja, meil on olemas beebidekk, mille minu vanemad siis ostsid ja meil on olemas üks siis komplekt, kus on, ise ma näitan teile, minu eglikene kinkis mulle selle ja need ongi beebi esimesed riided, tähendab nagu, noh, temale esimesed asjad ostetud, ma ei usu, et need on need riided, mis me tale selga paneme, kui ta nagu tuleb siia ilma, sest et need on suht suured. Ühesõnaga, ma näitan teile ja siis te võite öelda mulle, mis te ei arvata näiteks. Mul on nüüd siia maani koti sees, sellepärast ma ei raatsi neid nagu välja võtta. Need on nii ilusad ja puhtad ja ma ei tea, noh, ühesõnaga. No, ennem vist peab nad nagu nii ära pesema, kui nagu kasutusse lähevad on ja. Aga kas te olete selleks valmis või? Mina, kui ma nägin, ma hoidsin nuttu tagas, sellepärast, et appikene, ta saab olla karumõmme. Põhesõnaga selline pisikene, selline isegi lukkaid lahti ja puha. Selline pisikene, väga pehme. Ja ma vaatan neid asju ja nagu mõtlen, et nagu mul ei ole üldse kohale jõudnud, mis toimub. Ma ei tea, noh, kes seda sünnitab, ma ei tea. Põhesõnaga ja sul püksid on ka. Sellised, need on siin, jah, just, ühesõnaga sellised asjad on meil ja rohkem meil asju ei ole, et varsti peab võibolla hakkama vaatama mingid asju. Just, et ma ise olen selline, et ma hetkel juba vaatan mingid YouTube videosi, kuulan podcast üldse sellest maailmas, sest ma olen, noh, ma ei tea mitte midagi. Ma ei ole kordagi, mitte ühtegi korda elus mähed vahetanud. Ma ei tea mitte midagi. Ma nägin esimest korda elus, kuidas meil sõbrad said siis vana Hugo on nüüd 7 kuud või? Ja 7 kuud tagasi siis said lapse. Ja siis ma nägin esimest korda näiteks, et pulbrist tehakse piima. Ja, et noh, ühesõnaga, no kui ma ei ole olnud üldse sellises nagu keskkonnas või nagu noh, väiksid lapsi pole ümber, siis kust kohast ma tean seda nagu? Ma ei teagi. Ühesõnaga jah, et nagu väga palju on õppida, aga ma tõesti, mul on selles mõttes, mul on sein tunne sees, et ma nagu, ma reaalselt, ma tahan anda endast kõik, et olla talle nagu parim emme, et
et ma tõesti nagu tahan, et tal oleks, et ma pean endaga veel nägema palju. Ma ei tea, miks mul tuleb täiesti. See video ei ole kurb ses suhtes, aga mul on praegu, mul on need, mis need on hormoonid. Mul on hormoonid, nemad möllavad ühest ja et ma lihtsalt õpin enda kohta ka juba väga palju uut. Ja ma ei oleks uskunud, et ma võtan seda kõike nii südame ja hingega arvestades seda, et eelmine aasta ma olin 100% kindel, et ma ei tahagi lapsi. Et ma tõesti, et kui ma nagu mõtlema hakkan, siis talgus ma arvasin, et see beebi valis mind väga valel ajal, väga-väga valel ajal, et ma tundsin, et see ei ole nagu üldse see hetk ja koht, aga mida aeg edasi läheb, seda rohkem ma saan seda tunnet, just ma nagu mõtlen, et nagu temast, et või nagu seda julgust, et millegi pärast ta pidi just praegu tulema ja kõik läheb hästi. Ja siis siin oli veel üks küsimus, et kuidas suhtud sünnitusse, kas oled juba välja mõelnud plaani ja kas sa ka kardad. Noh, ütleme niimoodi, et ma praegu veel sünnitust ei karda, sellepärast, et mul on see teadmine, et ilmselgelt see on nagu räigelt valus ja ma kogen sellist asja esimest korda ja mul pole kõrna aimugi, mis seal nagu saama hakkab on ja aga ma arvan, et võibolla ongi see teadmatus, mis ei ole minus veel tekitanud seda hirmu, et ma olen vaadanud videosi, mul on nüüd üks Instagrami leht, ma võin selle panna siia hästi nagu ma hoian ette, et see on hästi nagu real, mis mulle hästi meeldibki selle puhul, et ma leidsin selle lehe juba ammu tegelt. Ma olen vaadan neid pilte selle ammu ja minu mõelest nagu ma usun vabalt, et mõned inimest vaatavad, et taad, mis asja, kuidas üldse kuidagi vaatasid asja, aga minu mõelest on see nagu nii ilus ja nii, mulle just meeldib, et see on nii ehe, mulle nii meeldib, et seal ei ole nagu ilustatud või blurritud või et seal näitabki, et milline see asi nagu tegelikult võib olla, on ju. Et kuna ma olen nagu hästi palju nagu neid asju nagu näinud ja vaadanud, et võibolla sellepärast mul ei ole veel tekinud seda kartust, mine tea, võibolla mul tekib, on ju, aga ma tean, et ega see mingi lust ja lille pidu ja mingi kui hea ei saa olema, on ju. Ja praegu, kuna mul on päris palju sõbrannad nagu sünnitanud, siis ja ma olen nii palju kuulnud nii erinevaid sünnituslugusid, et ma teen ühe plaani valmis, on ju, aga tegelikult mis on hoopis teine, et see ongi, et ma võin ju oma peas mõelda mingi plaani välja, aga see ei pruugi kunagi nii minna, et selles mõttes ma arvan, et ma täiesti usaldan, ma pean endaga jõuda sinna punkti, et ma täiesti usaldan ise ennast ja oma keha ja beebit, et me teemegi koostööd ja sujub kõik, et ma jah, ma mäletan, ma kunagi mõtlesin tähega, et ma tahaks vannis sülitada, sest mu tädi sünnitas kodus elutuas vannis ja tollel hetkel mäletan, kui ta rääkis sellest sünnituse kogemusest ja kõik sellest, et ma mäletan, et ta oli mingi emane kass, kes mingi käis nurrusta kõrvale nagu, et tal oli see kogemus, et kodus ja niimoodi ja ma mõtlesin kunagi, et tappikene, et see oleks küll täiega lahe vaata või nagu, et see oli nagu nii teistmoodi, aga samas ma mõtlen, kuna ma olen esma sünnitaja, siis võibolla kui keegi ütles mulle, et ma pean kodus ilma arstideta sünnitama, võibolla siis mul tekiks hirm, et oma igad, et nagu kui palju asju võib juhtuda, on ju, kas või ongi, et kui peaks tulema mingi keiser või midagi, siis kus sa hakkad, siis nüüd lähme kiirabi autosse vannist ja nüüd sõidame või? Või ma ei tea neid asju võibolla kodus keisilike tehta ju, et kõik need asjad on ju, et aga ongi peabki hakkama sisendama endale neid asju, et mulle veel Mondela hästi kirjutas oma sellest. Tal on blogi, kus juures ka, kus te saate minu vast lugedada sellest sünnitusest ja üldse tema hästi väga-väga hästi kirjutas, et ta hakkas kohe endale sisendama, et mul läheb hästi, kõik läheb suju, bla bla bla,
et ta nagu sisendaski endale iga päev seda, et ma ei karda ja et tema rääkiski, et talle meeldis sülitada ja tal läks nagu kõik hästi, et ma arvan, et on hästi palju oma peas kinni, et jah, et mis sa nagu kõik sellest arvad ja mõtled ja nii. Vot. Nii, kus nüüd sattus hoogu? Mis meil siin esimesel trimestril siis veel toimus võitu? See on minu ajaks kuidagi tundub nii kaugel, et ma nagu ei mäletagi nagu täpselt enam, mis seal oli. Minu küsimused said siin otsa, neid väga palju polnud, aga mu juttu oli lihtsalt nii palju. Võite mulle vabalt kommenteerida alla enda rasedusest, sest mulle hetkel nii väga meeldib kõigi neid igasuguseid lugusid. Ja asju lugeda ja võrrelda, või no mitte võrrelda, aga nagu vaadata ikka nagu teaga põnevan, et oma ei vaad, et tal oli nii, mul on näiteks nii, et nagu kui erinevad võivad need asjad olla ja nagu see saavadki olla, et see on minu mõelest nii nagu, see on nagu nii vinge. Mul on nii hea meel, et sa oled valinud, et koos minuga käiest teekonda, sest minul on see väga oluline. Ma arvan, et ma siin kohal lõpetan selle video ära, tõmbama otsad kokku. Ma loodan, et sa said oma küsimusele vastused ja ma loodan, et sulle meeldis see video. Mulle endale väga meeldis seda teha ja aitäh teile kõigele lihtsalt. Ja näeme juba järgmises videos. Tšau!